fuatai o le ata oto ua le paia o le aiga sa folosaitu lauafioga le mana faapea paia o le ai e a le fio le afioga i le o se taulaga fioga iā patele ioane ono ae a le tausi a makelita o le sa pale whengai ma le tō whai a sulufau paulu. Le nofo alo whano noa e paia o ai ngai fia i tū te tele mai tū taurangi o le ata oto whangalu e le fati. O tō sā ma whaingatā o le anu watu whatini o tau sanga. Ai au maia paia o le atua ma mamalu o tātou atua siri esi. Tātou te la wasi ai le nei tai au, ma tātou ma futa ai o whanau o le atua. Au maia o tau whingalo mo tātou loto, se tātou wala au i le atua e suafa o le tama, ma le alo, ma le nganga paia. Tātou te talo i le nganga o le atua. A nganga pa i ae, a fio mai a whātumu loto au. Tutu i ai le afi o loa lofa. Au ina mai loa nganga, whaola i mātou, whafau mea uma le lalolanga. Le atua e nea o ina loto au, māla malama o le nganga pa i. Ia alofa mai a te mātou se o mātou maua le poto. Mai le nā lava ngang, ma le whiawhia lau soso ani mai, o no Jesu Keriso lo tātou wari. Se tātou langi se vi inga o lo tātou atua. Siri e se, le atua mamalu ma le atua paia lawa oe. Mātou whaalatala atu le nei vaenga o le asi. Wa loana e si la fia le whaamoe moe. O le paia o ainga e lua, le mamalu o whaatasi mai. A wā, le mātou mori mawina,
ai mai se fo yo sa fia finga ma pese pesenga. Ea le soifua o ngā ma le soifua o fo ina mai. O lau au auna. Le whetalainga ia suru whau pau. Mātou tālo i lau o fio. Au mai aloa nganga pa ia e tau to rua ina i mātou. Tau to rua ina le mātou whamoe moe ma le nei sauni. I ngā ia o ngatasi le futia ma le ume. I lau finga ngalo pa ia. Ma la mātou tau mwhai. Mātou te talo i le loto le whawhitai. Whawhitai awa ua tua nai le nā wai asu. Sa mātou pati pati ai. Lo wanga le lei ma lo alofa whaasili sili mo i mātou. E alai pua ngā. Le maliu ti ngā. Le ta oto ai o lo walo le tunga mau. Ai maise o lona to e soifua manu malo. Ua whailea ma manu malo le lalolangi ma i mātou. Whawhitai anga le lei. Whawhitai alofa. Whawhitai fo i lau o fio. O no le awa no le nei asi. Ua e tu ina mai mo i mātou. Mātou te whaatino ai le whaamoe moe o le ai. A wai ui ai se tō whaa na whaae. A o se whautautanga na whaewa. Ai anga le o na tasi mo lau whinga ngalo. Mātou te le maua le nei tu waso mātango fie le ali e. Mātou whawhitai i le soifua ma le ola ua e whaai. Mo i mātou uma ua poto nei. Whawhitai le soifua ma le ola. Na e whaai i asuru whau. E soifua ai o ia i le nei la rolangi. Whawhitai i anga waa mata leni na e whaai mo ia. Whawhitai lo na whaatua tua. Sa soifua ma au nai i a te oe i tonu o le kālesia. Whawhitai i le malosi ma le ola sa e whaai i a te i. E whaatino ai ana au nanga. Ma mea uma sa ia tautua i a te oe ala le ainga. Le tina ma le whanau. Ia e maise o lau e kālesia ma lau tala le lei. Mātou te talo i lau o fio, tātou ma oe i le nei tuaso. Mātou amtaina le nei sauninga, mātou whaewina i lou lava vi inga. E ala i tāu langa pa ia o le misa. O la mātou te talo lea, e ala atu ia te oe Jesu to e tū, Patasi malitina pa ia o Maria. O mātou ole ma wala awa tua ine. Sia ua lofa Maria, tumu oe kalesia ua ia te oe le ari. O manuia oe fine uma, manuia oe Jesu le fua o lo waru. Maria pa ia ti ngā o le tua. Tāra sia i mātou tangata ngā sala. I ona po nei ma le tuasa lo mātou oti. Ia o le tu lale nei ua. Talai le avanoa mo a tātou mori mau. Pesenga ma sa afia finga. A le tausi. Ia whapea fole no whaalo mori pa ia o ainga e fia. Mai tātou uma le avanoa mo a tātou mori mau. Ma le nganga whaalo alo. Ele leile atua. Taimi uma. God is good. All the time.
ia atonu le au. Ma vea uma icebreaker nei aso a. Wa matame atu I ala I se mulu ma pupu. Ia ile. Ma futanga fu male. Se o tama. Ia. Atonu o tau lau sila fia ia le. Tama le nei a inga to faya. A fuamua tau tai. Sulfau Paulo. A fuamua la faele. Ia. Sa whanau o ia I le aso se fulu. O me, tau sanga ta siwa no tasi. I ona mātua o au lele. Ma a puruka spale. Ia sa whapea ona. Mai tama foi I a fuamua Paulo. Whapea ia pai foa. Ia atono e sausi taimi ona whaasolo mai leo tato au ahinga. Ia tala tala I lona tala anga. A ana o singa brief introduction ngau o le tama le ahinga. Ia whai pepa tui se o tina. Ia makalita ono. Leo nu moenga tuai. Ia le mawai mātou. To fitu mātou. Wa ulawa. O ke longa lua, mo wana wate ni no ia Maria, e ngoa ia Maria, ia sa whano o ia. Ele I sa whano o ia te mina whawhana o whati ngā ro tina. Ni tau sangata si iwa whalu ono. Ia, ona matau a ngelu le nā. Ia, ona so mai lea o lo nei tangata. Ia le tausanga e so ai ta siwa malfitu. Ia no so leo o Sulfau Junior. Whanau ia I le tausanga ta siwa maluiva. No so leo Lucy. Whanau le tausanga ta siwa iwa tasi. No so leo Francis. Whanau le tausanga ta siwa iwa lua. Ia so lea ma fono Filippo na whanau ia tau sangata siwa iwa lima. Ia malmato wii whamamau ua whalongta. Ia le leila wasama mo mo fefe au. Ia John Rafael a fuamua Rafael. Ia sawa tamatu hoi. Ia se ta se uso o se o tama ia ona o ni walawa ia sa iringa manuia New Zealand. So soan mai phone mau whalawlawe sa mo nei. Ia sa ia ole tausanga sa siwa iwa walu lena. So e fua mai sia li ilea ia. So fitu lava mātou. Ia ato ne whaasolo mai lava tangata ia whalau tō lau atu rātou whanau ia. Na o suli umau o se o mātou tamane. Ia, tō lau sila fia o mai e Sulfau. E sa taianga maali e se asa ita piolo ki ngai e se whasa ngoa ia mako. E pio so kama ia e olo ale fua e leke kei e onsa ia lava no onsa. E le piolo ki ngai se kama mea ia pate waka whasi mako. Da koe ngā whasi a whangale ia. Da whakai leili e au ngāwhari sasa. Ia, ia I mawhawha mātou whanau. Mātou ola tuputupu ai. Ia, ai oro na keimi wa whaalonga kwa so ka mama kwa ika la wea mako. Ia ngā whasi ro leo mātou. Ai ola keimi konguna wali ngā ia wala ngonga ilo ka whewhe. Wai siasa aika. Ai ato tā mai loa ia ngā suero mea ka ke lafi ai. Ia e maua le li a pe le li ira vale o kiunga sifio falong kale ia ngai kele nga maunga ia inga ko inga. Ia ai au nga lava ne wa matutua mai fo ima. Wa fa manyanga mai le tua ia vi ia I lava no suafa. Ia le sifo I me le fa ngaroina si o tama.
so ka mi mika. I know. Of course, ila fia. Mi mika, yeah, is so proud. Pele le tala ia na wo. La se me lai kupu mako ainga, yeah. Poni ka fai ma fo e fale a onga. Ole mi mika ia. So o se o kinga so o pisa fo nga me ia. Por me leo a kalo leo fa kai le linga. La sanga fo o le ai mo ko spread all over the world. Mene kupu se ma ko ainga ia. Be o nga o nga wika nga. Fa nga kai. Ia o sama lofa. Pula lo makiva I fea. Ia ka whai asu se kupe kali a kuis karaka. Pe asuru aku. Ia o le singa winga hai esere. Whangarunga ka. Ia e whai mai whai kia o le skai me kakau ai ue le skai mi. Ia pa te e ke lea o inga le le tūlanga leo le 5 fōa. Me fo ai me le atu e te o i koe fo ai le kua fo ai lo usa ka ngaka wai e multiply la fa mania nga le atu ia os tamavo e le no no fo ai a fale ko ngo ku se me o le fale ia waru fai singa nga small long sa koe ka peno ku desi pico fale ku kulu koe ka be fa pika. Ano boleh kan pusa Aisyah ya video ko fafi ya lo fa pusa Aisyah se fa kau le jonga kau ya le leila va memang se no fo ai ya ka o mai fo le mo no mo ya la va samai ele mana fa le so no se bea ele mana o la fa lo la fa na Ito anga la vai pula foi ona ga segas. Ito pa fai la wasu fa we alu ga sa ile ma manga. I ma wela exercise ko ki a pula. Ia e o ma sanga ka ni ile o pisu anga ni ro iska mo pisu. Ya. No we for ni no fa sa ya pisu. La ma tsanga fo mo tsamai. Ngo wala wa nga ia ma fa la ko ai nga pe skama la vale la ki o wifi la. Ma nga tsami for malosi. Yeah, as we all know, Sufao, he's a people person. It's out to amata pe halaku Sufao de ako sang su kusanga. If I me mali ke ale mo mali le mo le ai ka. O le hirang ka lengi nga pe he's very sociable in a way that's acceptable for ka. So, olisi foi me mana tua tama. O ngau mawa ia le taleni le musika ko sira fia mo e visi so o su faule le leo me kau leo. Ia olona nau ta inga lava lea. Nela ko so e ko inga o faisingo kala po kele. Ia le fa ko ele se vanga le lusi Filipo la kaleng o le pese. Ia o so foi ia sa ma ko ai foi ave. Ia o so ia ki nga ele ango ke le ia me ape ia mo sul ia sul fa ka ua ia musika ia la le ile sona piano ma ia lua ave ma ko ia fa manatsu Solomona. Fai ma ko nga piano ia o kionga ia o Lucy o Francis. Ia kai minga la ki Filipo le ia alu ia alu fa ma bu alu si fa nga ka la fa ka ngomege ngoka ia alu sa o le kala fa mana Solomona ia ma ia ai mesa fa ma lusi ai ula ki nga ia ma ua ma try again ka me ma kwale pasiale sona ia nga amo ala ile surfa ia ma o mulusi ia ala fi ngau la wana kamale ki unga you know como fai mai le la wa le wa family ia fo ia
no fai asul fau kio Paulo Junior ia pena fo ile tongane a Filipo. Ona ole songa ona ole fi nau fo si o mato tama ia iloa tapi ano ia le lawa fe ka ikolu e afai pesera wari e kala sa ia mabawa ia ngai me fa ka we apa suso ka mai ki ia vakule le le afio potso mai ia langa nu o sila fia ke le sulfau e alui fai ngā nu ia ua atamai e fo e le songa fefe e kula e fai se whawhekai i se potonga fo le nu ia o pea sulfau o le siko le kamamongi you know ngā ono makupunga e le unbuenga he's very proud of being you know e ta mai fo nano na ia songa fo esu i le anga nuu ma le anga i whanua ia tatou ngana sa moa ia e tele fo ina wala au mai fo i mai New Zealand ai o ngā ingai e alu atu MC ia le swenga ka lenga le MC if he loves to you know lead events ma ia fo ila le anga nuu ia o ia la fo e tu o ile aso pangayo ye sko ingo afo mo seve ia ave ye falo ia ai pe o tu langa nai mana tua pe ia se o tamane ole tau sanga e lua fmale ono sa fa pe ona mawele sa diagnose ia lo ni tagata ile brain tumor fa tai le li o le ala ka kuako ai o se o tamale sa malanga tu New Zealand wa lo tonga ia ole pe ole se mi mo fo ile fa to ma futa ile ma aingo se uta mai o kilani ia o ma fana ila vai ia me se fo ile ma futa fo ma si o tina ia o lele wa mo ila vai a ma to te le lava aingo se ma to tina e pe o no aingo se uta mai te le lava i New Zealand ma Australia ia pe wa ave le sota inga le ia ma futa fo masilo matsua o au ia moka ia manga yo ka antis ia mai ava karameli o senerita ia fa pe fo ia so fa ia kalolo te mi o nya filitu petoa ia masuna tausi ia lo to mama ia ona ia ma pe ese time fo ia malanga twai New Zealand ia faftayo maftanga sa fia ngai fo ina tau sanga ia o ulo le fo ia ma o mai tau lava ia sulfau is among siblings they are very close very le se tai mita te vai to o ul pa tu le sialis le ma se tai mi fa pe ese tension le mas coming out fia la koanga which is very good example boy ia tu mau le fe fan tu mau pe fe so tsa iga va la tsa ia ole it's all my for ina se ai ma fan se ai nga yo si o se sa ta foi se lo si ai nga yo si ai nga tele sul fa ia which is an example for us mato ia generation lana whanau mato wola i o mato tausi o ia ave mato mau si ainga e tonu tatou ainga ia pe o le atono le se muli mau pupuna e whaasolo mai tatou au ainga ia ai dad i mwhai whangalo i nau ai whamangalo mai au se tau tua ua wale ato toa whamangalo mai he manuia lau malanga i langi o te iloa mau tino lelei i te ili o te mimuni
E wisa pato nei gai no. No mam sa yo ota. Ai alu file bula mo. Ona lo to angalo salio. To angal divine mercy. E ngai alu a malau asoa la malau scapulario. Pe ole promise Mother Mary. So se sila ba asoa la mo scapulario se me ole atalio tiai. Ya besa oi Maria lunga lagi. Ole mato te tonunga ni na Kalesia Katoliko. Ole mato te tonunga na wele langi ro mato tama. Ona so anga la vai laule lo salio ya mati vai mercy. Ya fata se foi ma missa osi. Ya sai sasi ya. Salo lava molo nanga. Ya tato to filo is sai mi pe for sai me bala o. Ya to ya tato ya. Ya tato piyama lava ile mole al. Tato piyama lava ile di. Wa nei me uma. Me uma lava pala. Tato to foi lava tato tama. Ke langi. Dad pang nuia te lo malanga. Pato te lo fa se le mo oi. Ya, man nuia lava ni yaso. Ya. Baru pere tu le ore. Fiore. Ta tau sauninga. Pa pea ia. Pastaram sili. Fa nga tu fere tua iso se pata pata ulanga. Ya, tupu mai e vum tu mari. Ya. Ai nga lua wo mai masani u konta tu ma hute nei i tu laole. O leso. Tu lai tu lava mari. Tau wai. Ia vai se muri mau. Ia matu mafutanga mari. Ta maori nei ainga. Ia pore. Tai fo ia a fo mua tau tai su fau pau. Ia se i que tiu sa kun mako ava. Ia. O le un mako le o Macpool a fo mua was fulu tau sanga. So ai dola ia male kamakiki fare kongunga le. Ia o yoangi John Paul a fo mua. Ia wo iwa on tau sanga. Ya. So ai mai tai le o Maria Faustina. Wa a tole uno tau sanga le so tolu perida. Ya. Very sorry. Oi. Ya. So ai lo ya so princess there. Immaculata, Mary Rose. Kilo so kasi kau sanga. Ya, man ma pepe pa fama singa. Ya. Ya. Amaraya ni ngono kaya. Ya, itu Iman mafanau dia oleh tahu sih dia ya Fatima Paulo Lota ya. Ya, asyik faktu dia mau pupu dia lihat tadi ya. Ona sudah tahu dia matu awak. Talofa lava.
o lo ingoa o mea o la fua mua o se fulu nei o tausanga o a o le ulu matua o le whanau a whanau anana ma papa sufau ina ua maua oe I mai o le tino o te manatua a ova le matou pisa mata a I le whare e o sola uita ma e o tingia mātou a e whaalongo atu ua whasi mai mātou ua e milotangi ma e whai mai awa le whasia sia whanau o ina o te iloa ai lau alofa moni I ngā lau alofa ina ia mātou iloa le mea e tatau o na whai ua mātou misi lava o e papa ia manu ia lau malanga ma ia maua sau nofoanga tu mau I le langi love you papa alofa anga mai ia me man mana te manayo te light whaftai Ya, orang sa. Ya, semua mau pupu, maftanga male, cuma tama. Ya, makola iki. Ya, mantua ya solari. Kemel motiva ya sola, ya. Motiva fafsangai, ya, peole, me pitu sili não tá o tulai, ya farfan. Ya, orang tu matola tu kuai, ya, lor muenga, ya. Se marfia fio le tamai, ngalue ya rumah manga, ya. Orisianga mari, mako aku ngi kau aku ngi kamaki ngora wa, piki aku ara kama, paka aka ko ngai kamaki, fio ngolo, ya mako. Ya ngalo ko ra, ya fa singor ko ingan me, alur mako sasa ya itu kamaro, ya passing ako mai dalu ya la ya lu salar. Ya peu vinga ga sen mari ko, ya ai. Ya fa ayu fo ya fa kau se maso ya be fa fia ingai kamiki. Ya. Yes vai kai misa yel mako Suzuki. Ya Suzuki nga ngale dua fai ko. Ni ola ai kia ia. Follow that. Suzuki nga fa kau na finga patet ia ya la fe wa ia silo mako maria ma. Fe wa ia mal fa ngo makalika masufar. Ya ora uia me mai kau kai mi ngau. Maki fe wa ia masoka ma. Ya ka fa lo ba kula alang. Pesi. Ya, kulai alu se forsanga ko ingo lai ya ko mai ka inga ya olai fayang ka mai lecture nga ya olai fayang ya olonga ka ka ya malonga orang talare fay mecha ini san ari potolo unte tautan mai mau ko kai ya la usol ya se kau kiri pura mua ya apa mako au sorry ya poisa ya sa polisi foi mafine ya temurum la ya sa mako da ya sa le ya mako da piano ya fa maulung alo kama ya okay ako ese ya taringi manga pa fo e bele tu pero hoy se le ya hoy se le dei me con música ya wow mai tai do mai ava ia e pe mo yo mako se ro modo foi ngari mako ai ngai maulunga achievements I me ka wow ia ko fai popo I la lo dai mo ko ale ya pe ole se senga nga ma ko ma finingi ya alwa ya abe ma ko simo kamai o nga piango to fa mau te me fai ti akonu ya faftai ya ma ko la nga ma Filippo ma Francis ya
Masalo nga aku pes ko inga ya Mount Philip. Ke le Francis polan me le Francis. Ya nga mo mai fa nga ya. Pe nga amin ya ska mo Francis nga ka nga ya. Ada yung musang misa. Ya. Ya ke wo moto mailo ile. Polisi ya. Nga funga kile foi mo fa so songa mari ki a por nga vai ke mi mori peer pressure. Ya. Ona koe ngo fa lu le lo we 13. Ya. Aki wo man la tau sang. Ya, nga mawala wa ngo yo le English ke ya ke mi Cisco ele I ya ai vai ko shokama yo kilo fia Cisco. Sial mero ki mga o ki aru. Ya tolo ke minga sa preske nge ya lo kamar PCLS a Santo Joseph. Yang ko fa ngo fia ko mo lo ngo yo ko li pikasero nga sencho. Ya mar ke minanga ya de masing so mo ka piang yo ke minga sencho. E miara nga o ka piang lo la nga sencho ya. Pese umara onga o ka uma. Ya se va mo nga ya lo ngiga ka ye. Ka un fuma fa we. Ia I ko ke bai ia ai ese foi fa mangia ga me dia ko ia kai ol ba ka pa ia ole sungai ole si fai pese e ngoia te Getsemani I mali ya o ia nga ave foi o ro tama nga o ia la o ro nga lo ave ya o ro ka piang ya ole ma o fa sa mo foi la nga ka ko ro misa ako masa wa ya ko se o ya kinga ma ko ya Mario que miro sei fo Mario ya ma o nga fo nga do nga fo ia ia meio foi pese pa mai ia ko long pa misa ia nga keu mai lo ia o ba ko la mai ko nga ia aba ko ia mar ke ku sedi masukala ia nga umar ko ing ka ba ke minga pe ka be se la ka la ke minga I fa mo nga fo ia o me o kala ko nga mai san ko mai ia ka ke ku se ka fa so ia aku are nga ia wa ka ke ko sidi ia se me wa e pusa ro ko nga ya kalau ayah buat mato mafsanga ya paso solo lo mo mak ya maka foi o fufusit pa ke kimi nga ko kilo ke ka mai ki ya wa maka nga on ya voi lo foi tau lo lang ya kai are kai kolu kai fa asosa ko ma ko sa mai ya ke mangko se ko mam ke vi mai Rasa me fia kau sami pe me nga yori fia se pai o le pai ya nga ya me ke me fa kau le pai alo lokopa o ya fo ya ma kalangas ko inga ma tu tua se fa na ba ya o ngei riwai kalau fa ma tua se fa na ya ma ko ya vai me lo o sigariki ya famelo siangkar san o tolo tapa e mo o cancer e oti ya to elo to felicion to lua ya o to sia ya e peo tala maria gas se tama e fa kan kata ya o te masalo ya o ya fa uma se famtaranga ya wa de anniversaire yo mo fa no ya o foi ngalo ya ele ya lo si tan que dia foi só pega camps ngoi lo kama wa era songa ya la songa so ya so kama lo menga nang pega camps mai san ka pega camps fa fikir ka pe ya ngawal wala ya ver pe bro ya ele so ka foi ka Paulo fia ya lo kari mai ya ka kinga ngai o maku e eu falo ka que o falo ka que de fashinga pare com o lo ami ia
ai fa kai wakari mai dia ingi ia wala ia ili fa pela nga so so wika to me nga fio a ko sa wala le la tungi la ka yai ka la ya ai wat mo foi ka mai ya show ma show ko finha le fa ko me o fe re me lupi ora le te mai kau fa so pe mo ko si do o si o ke pore le ya nga ya kai minga walo fa te pe ko fa ka fa so ka pe wo sa ka kupe ya Mario Mesco inga ye ya papena la yon fai on ya misalo ya fa pupu ho ismol man ko time ai fa motu mato bol maules mato mako pese mako ke awolo fa to mato so mato tama penina Elida tua, taimi uma, Jesus, power. Yes. Bisa kita? You let me. Se tu si mau poma icha tele imalanga e pesa tu mala uanga ua motu si ala tama putanga elenga lo se ia umala va elenga lo se ia umala va cha ilo lima ia la ole tusi pa ia ora wa matua na oli liwa tule pia e wila ba ina ele fia asa ele tula fo ia o wana fa wala lende manui ia Liu le taimi se yo ufayatu suina volanga se I e kusima poma ita tele imalanga e pesa chao tuimala uangana uamotu siala tama putanga elenga loe se ia umala elenga loe se ia umala la echa ilo lima ia la ole tusi pa ia fai tuanga te wile loto eu sabadi malingi loi mata ole fia awasa ele tula ia ono ala fa ala ele manui lili ule tami sio upayatu suilo lana se I kusima poma ita tele malanga se chachu mala uangana uamotu siala tamafuta lenga loe se ia malama lenga loe se ia malama lele watuai uang masa ale ipugai ele coy mapai uang masa ale ipugai asawia alu yang manu ya la
Jamie Sila Payatu Sila Walanga Seia Pusima Bermai Cacane Malanga Epese Cacane Malanga Uama Tusia Macam Maputan Elenga Loe Seia Malanga Elenga Loe Seia Malanga Paptai, ya, uya lo mana? Uya lo mana papa? Paptai mama tu lo. Ya wona patulou pa ianga malu le afia pot ni yaso ya fiele e fio ngai patele ya mesile fio ngai chiakon ya ya ele a ven nei taimi fai atu sina tala pupu ia e winga fo ile aso ma tau ia mafutanga ma ina ia ai le mua mai ia oi ai o sio a inga leo Grace ia ma sio fine leo Aurora Ana Maria a fo mua no tolu masina ia le amata me atu ia le tinao nei ainga ia Santara pupu foi winga lama fchanga machoina. Ya, Sofman malo Yesu Keriso. Mai fatalo fatsai tai sauninga. Confio matiken. Pele. Mamalo la fio pots mai le nei yaso walmon mawina. Sauninga fale ainga tama. Ia le wo ma introduce aku au tama le ainga au Grace ia ele umisima mafutanga matama ona le fatu atasi tsau sanga ole umi final mafutanga matama ai tele lava tala sa fa matala mai sio to loya te au la mafutanga masiona tama sio to a ia le foi wo falong longo atu ai mon mau yo mai atu ilana tale ni musika ia o te ofo ono le mate no fu matanga te e makuale ai masekale ngi fa pe o mawai o se tapi ano e misi ako a ke loala o sio ko loala le mawai le si fonga tama ele le o sio to lua ia longa winga eso o elon tama eu foi le ngana sa mo eu te falo ngolongo atu le langa nu atu ina ia le foi fatu amatai sio tolu ia le tawa tia ela na fasamo wa fieka usanga ngo foi sainga pe ko fa sainga ia malanga mio malanga kala ai le o mawale ngana atu ina ia Taylor mafutanga sa fai ma memory atu ina ia ole maasu fapitoa ma fapoiponga sa fapeona waya tuetama tina fape ainga uma sa vai ele siva toi ina ma toi fia lava kwa isiva wo tu low lava wa tsala ni tiafu le fitino ai siva elangona ya fa ngaetia ona ke nei time pupu wa matama futai sa vai ai lava se wingo se tama fia tangata e proud ilan whanau
when we mpea mao yo le moenga. E koe whama vai lo koe se mai mo mo fsi mes koe inga sole. La ko wofu. E a pea ka kumo moe. Ia e whangal ngatai lava ia sto ina le nei. Nei taimi pupu sama te mafutai ona e whanoa noa e whaile loto. Ono lele I lava se tau singa. Ele I te le se taimina matu mafutai. Sa whape ona whaisa te whiau pe ono le nau mafuta sto ina ua o ngase. E pe o nei o uso ia whati mama masia sa latu tau sia lau malatu mafuta mai au au. E fōu mai. Ele I lava se matu mafutama. Ai o te whaftai te mau. Ono nei aso matau sanga sa matu mafutai. Whaftai whatina e makalita. Ma lo lava le musai, ma lo tau si whapea nei o uso. Matuangane, whapea whanau, whaftai lava. Le talia ino sneta mai whawhine I tona sia tato a inga. Ia tama. Ia walu lau malanga. Ia le I matua aurora e asu sei puwai pe whaisau whiau. Hei au te pole. Nau soi fole li. Lo iei whaitina. Ta matua whaua waile tau singa. Ai manuia lau malanga. Ia mausa anu whangatu maulilangi. Tai malo wa no. Ya masalo chere mamul maulin fa che che cho lua ya sei fa sin chal pupu e winga fo ile ma o mafchanga matama ya ole do wala chup chup wa eman mama fchanga pia va ai lo chama ya che o rampo fo ingale Pi tuli solo e fai au. Ya lua se chama ma ave adu la tua inga. Chele o taimi. O fale asi ua sa ula. E fia tele ona matua ai mai wo. Wala se chama ma vatua. Tele o taimi o. Pe ono mafu tele a ingo se utama. E le tele a se fasi se utama itia. E pela vos matou matua Keling kinga ingat ko ya ai mo mule foi lo yang nga fa chai so chama ya chele lavo o chau se ngai foi ma wa trong phai mai ya sa so lo se Chemi wo uma wa onga ia wa. Su e solo se nga luenga. Ave solo e lo chamai. Su e se me fa nga luenga ia. Ia. Alu ai. Ia. Wo fa nga luenga nei le sa. Ia peo ngala le sa. Sa makailonga. Kau le ango mer ko inga foi nga le wa meu o faian meu ke manga wai ya wai ele chai na fa angalo ina cha uia le ya chai mina na fa changa e se chama no ulo se chulo o le ko renovating or mako fale ia wo mai e lenga luenga ia ma
whairola i o le vai tau mawha ia mare marsina sung papa kiu mo musanga ino fale mo ngalwenga ia male au fai ngalwenga ia na icha cho ina o ula ia e fatua va ai chino le so chama icha ile mai ar ngalwenga na fatua va ai le o ula wa paul ga kai mo wa o ngokiu ngai mo wa ke mi uma wa ngokiu Maule, ia, Mule atua I lava le anganga whawhitai, ia te oe tama, ia tau singa. Ia, wafo ini, sasi o le atali nei, ia lofa whamangalo. Na fo nu le o yain tangata ia ai ale tala pupu e fa umai macho mo mau ile temi o le o mawala o scholarship la walu saina na o tartalo ale aso le macho briefing te mana o la tulo china awa ala tulo tama ele mana o tama ya bia seminari saufa fiolo lo ai pia ya semi ole teman tuaile macho briefing tuai no so tama sili officer peona tauna avea Lana fa meo te moe solo pe awalu te inu ma walu te ona. Pe mfaina to e ken solo skola e mfaina uwa. E ana talo mea fa lalo me office. E ai. E mafai. Ia la oe lava fai talia o e tama. Ia ma le ana. Na o walu lava. Ya, ai le ngana le mava masi o tama. Ya le wa imwa. Ya. Tang ya o tama ma. Te bi ma filo i. Ya, dad. Aftaila mo me uma. E wi le matua o wa fa so fe au. Ya le wa isor. Ya sau stemi luma tak coy mafuta lang ya ai ni manu ya tele ina lo malang ala fai wa tun mato bon ba ya mato pes ufi la uanga ufi lo uanga
sui. Lele tua. Sayuma. Jesus. Salut Lele tua. Tatua petuasa musiman. Awalnya bapa awalnya pak cerita falalafu walitauko wasabuwe katsila mnafuloa paya mamluano ayudulua nisifwe goma masani fiola fio teta elsanina la fio ya patele ya nisifwe sumati akon ya utatu afaa potopoto le mama ya talatala ya soifua auna ya la fioma fa formua por talaga nueva talaga verso Paulo Pio Conelate afumo ona ingoia o lo pena ona ile ana pefana ya si tulo ayo tatu mafutana ni mamalauni ya o Filippo afumo fasofaina ya formaitu Filippo ya malainga sutolua tersia mai nofari ya oleh tomeche lus papa ya masih mapana cofa tutor tene tasit sama yang fayona formanuina ya ile seyor kota ya pai moluma utatu ufanga popoto ya wale tatala foi ya i safi fima tama to faila wa mawale toa ya male lot tele ya fam talaina ya leolanga tutua usulfa Paulo afuamua ya o sulfa Paulo ya nawa saunoa tuni serfana fai lo foi ya tulanga umalava sarale o se puntala ya ile soifo mai ya male talanga tua tama ya sulfa Paulo elena macho lo fai tatiba aya yo tamata le lo fa mutsi vale so fa ko so se tamata ole so le tatu tetala noa ia I winga le ya fa na fo le ana sa pena na ola mai ya na sa pena fa so to inisio al fa na mane ya fa pena la o tuina ese malarofa amato siona ainga o le nueva me se foi falasi me se foi sa foto ya mala aina foi siotina ese foi male fatawa vale litama ele tete siringia po aile tangata atu tilo malawo sufa afamua pelo loi fala tu ai ya peo tantai sa penauna faswa faina mo ai la vai falasi tantai Paulo ya ina wono folo makalita faswa faina lo ya sufa Paulo ya anga ya tulo I sa foto penau faswa faina ya afio ya fumua ya nana we ya swap tawa na utmantua niso trava nita masa penau na failo tusi ya torfua ibadale ya sa penau na failo tusi ya nita ma ya na tusi fia ya ekelo lisi afro falasi
e pāroka o makamaro le korofua, ma foi sea ono sufa. Ia o lana lava ia mautau awe nawa i taimi ia o le tumawhai lava e lango sua ia se tasi fo i tumari i sawa pena ona awe iai le whae ia o le tumalo nawa i taimi. Ia whae o le laku ai o le pensingi o le van e le pikinga me nganga ia sawa pena ona whānau ia makarita ia e awe ana sosuani iai i le whep. Ia, awa le tapenaga o vaenga te tasi, ia temi foi o parot. Mele au te molimau atu ai, ia ese po ile mawhawhawal ni tama, sawa pena na na ia tapenei nai mātou, ia nise foi o nauso, ia ma tu whawhini fo, ia le ainga ia tinai a pai foa, Mafana tele mafutanga supau ia maona sippings ia leo se ia pixala mesitina ia sao ese mafana ni mafta fana sao leo se twiko ia malatu fana ia le tafailo ina fo ia matoteo mai makokeo mai le Suzuki ia fafailo ia tu i le tina ia pafua ia uma na song yang niti na ya apio tu lagan na sa hospital na yai sabantar me fo jaman tuaro lu sabantar ina sufa ia lana olanga sa yai fa mai polo ngai ia tatu tele yai asa ba pena na bol mau tama ia le tu langa polonga sa ilo na olanga mai la mai type ya mai rao e tai le primary school like ale sila ki mai nga o mai ya risa so ya la fa matala mai okay la mai kai usau ko le oso se tulo fa tu sa mai ke le oso ko ke le o ma pe ora inga le oso ria so e vai le oso ma ko ya afes ki apula fa makala mai ringa ko ya mai ana feau ia wa ta ia vai se la mama maieki kilo ko me au mo le fenki kilo me au le lava ma fuanga na le na moe ai nei vai se me au artama nei ia pio tala na te fi faro no oi ia so ia ava pena so fo mai ia mo fo le tino maros alwai ma tanga ia tolonga tausaga lua me se full malfa sa fa pena ona o diagnose ai foi ia ele no Chelsea wa foi sa diagnose ile tuma ia o lo wisu se tulo ia tama foi na fatama ia sa iliga ole ia na ai ngai o ia pe fa fea ona fai le tulanga sa famia ina foi ia ile toe fai ona toe suelo isu se tulo ile ala wa ilo isu fo le lo se isu se inkia le wo fa ngai na ne mai ta ia ma fuanga na ia sa pa pena na ma o ma mishi chama io awa foi o sa la tuala ma batuana pusa koko foi ngal si tulo ia fa ta yo ma wele sutala ni sila sa ile foi ia le si vaenga o va pena una yai e va mai foi de singa mai na mai tai ya o va te sanga lo su balu ya o le fe na família la uma ya saya ile ma taxi o taxi van ya o termina la eu ai junior ma Francis la uma ma Lucy ya ma Josephine Tengilna alai ma ko taxi van esa fa pena ona sil solo tom tamalo echa ke ko ya ora se me ke ko ke al kosul ka taxi termina tu asubalo to sang suiba suiba ya temo la tartar los puntos sang ya sama pena o chinya ma Francis awe su se la pasis
e wa wa ngā mawhawawha a si tulonga, mawhawawha e lalo, ki roko ngai paralangi o mai, ia ngā makamaka e ala, ia leo ngai kamai, i rea pia. O le mawhawawha su whau, masara o le ekis po tau mea sina se pāsa se rawari. Ia e te anina le awha le baru, o le baru e te le nā. Ai toi watu tamar whare, e leise pāsa se. Pea koe pia mai, ia, le refi o i pārangi i mātakis. Ia e sa tomu whai rawa e tu le mao. Ia pe tu langa na sa va pena no ho ia o nganga kankari o le ao o le aru wa su leu e ala sa o walu e tosu matu taxi na vai tai. Ia sa va tai ve ia e mo ia le mo koso le mo ai me lo makua. Ia te le ana o le mesa ia le wa mo vai no makua ge ai e ri va pe nga ke fua nga ke foi le no makua se le pe tu la na o video tu foi le semi portale o fe le ke ia a kole ko ki o ko mai ale bini mai wa ga o vai ku ngai lo te ma ia ke minga o le finga mai kai re nga lo te ma le wa ia fa fiti mai ai pe wo mo wa nga kai kai nga ke minga wa ia o tu la nga ia misi ai pe ta ma ia su pa ia te mi foi na ai ga i ta fusi ia ese foi male la gona ia o ia pe pa ta si foi ma e to fai se yuli na fiong ia pa te se ese foi na ka fa no ma pe ese foi ia fa ke ko inga ke minga pe alfa pe mimita ta te ese ma mimita ilona ainga na utu si ta pe no Facebook o ia na to tala ia kamaro e uno na kamaro telefone foi tu ona to singa ia in a newspaper ia mena is a journalist tala lava ia atau fai ese mal ta fai ditoi ia o vinga na e fanga mata e tamani umilo se tala ia ale la ta fai tu ia ta meta etsia ia tatala tu ia lama tsanga masufa ia langa tu fala ia e leila tua taimi uma ia e leila wale tua isa taimi e ana ia ele nei tula i maleava mal faalo fatalo i foi pa ia man mamal ia ele tua fai loa foi le nei tangasa le wo mo foi ana fai loa mo foi e tamale a inga ia sale ese manatu tu la e fese moli ma ia ona o te loto vai e vai lava le loto i tuina so fa pene e talu vai ia o le mana o lava tamale ai ia e fai atu fo ia singa tamai ori fo ia o le mama ftanga foi man sama talu na man no foi ma filimpo le mata mai se famsalanga ia ile aso mo la vai lem fai an fanga loina te so mo ai masele in no forma filipo ia ole so mo la van ma filo ai mata ma ia ole aso na no mai mama oi lava mai le moengo ia o no fongai i le ofisa ia fata tali fo ia le masina ia o le mau matsuo te lo le mafai ona fangaloina
O mai lava e asi mai a o au whai. Makanga napi si tu lo. Pero kanga mua lea lisa le sa whanau mai loe le nei lalulangi a whao mai loe e kanga lenga. Ka wasa mai asko I inga mai o ilon moenga. Ele mwhai on whamalo ina lo alofa tamaa. Whaftai ele umis saimi o tato mawhatanga. A olo walofa, malofa I whanau, ele tau mwhaamtalaina. Tele fo I moni mau, a olo talitanunga, ele tau moni mau ina, le nei tamaa. Ua iloa uma, silafia uma tangata. Ia mātou te maha futa foi, ua whapena ona maua o iei, I ngase o le tino. Peo le simele fia moni mau I pia, ia. O taimi whai mawhtanga matama, ia o whapena ona maua o iei ngase o le tino. O le mea lava ita I te le aitoi ina, o le pisa sa maiti. Ia, peo ana sila fia. Ua makua I koa kele fo ia le lafu le ua iai. Whanau ngā isa rā elu ua iai. Ia, ai a ula wawale I ka maiki ma pisa. Ke o ngale le o sila fia o maile muenga. Ia, o le toi ina foi. O le matua mimita lava I le muenga. O le tala lava toi ina pia mama o tamiti fale. Whaafile mūta miti ma le muenga. Ese ma le ita tela toi ina pia pa o se mea pe bisa maula vale ta maiti. Ai a o le teimi ua sasa. E o atu lava I lona muenga si tu lo. Ua sulu I lava e mise lava ia litsa. A maa kuni nge makarika. E sulu al muenga sko inga. E ki nganga sulu ko moenga sko inga ia wa umalola ka fasinga o makarika. Ia ka ku mai le runga marko inga ia kaika. Ia pe fasanga sanga mai ia kaika ia wa ku lo fasinga o litale ma ku li kuai. Ia tele lava ma tele ia me fo e fia mon mawina e fo ia le tamane ia e man manu lava le saimi. Ia papa ia whamangalo mai se tautua. Tautua wale wa. E ia manuhia tele lo malama I langi. Tautua no foi ia o whaatasi mai o whaatasi oe. Malasato matai sili lunga. Ia whaatasi mai foi. Se teimi tātou tau whenua I mai lunga. Ia e o se moli maupupu ule nai le nei tūla. E ia manuia tele fufuanga o mali le yasa tsoi. Ai. Ia, salu nawa. Tati atule o la tufoi whai o hoi mato pai lia se mea wha mato mau I mato pesi. Leda. Peona logo il mafai via continua e le legalità e fare todo le o fono sisi e le legalità e fare todo le legalità a wa nei ya mele na tutti se dei fa e le legalità se le legalità e kai noi ya fa masimo come siamo. Intervento salto sulla lei a favore se profondo a favore shadow my head be burden leave the Lord again and share. There in the hands of Jesus.
God is good. All the time. All the time. Ia. E wawe lava le moni mau ngia kari. Ia e. O langa foi ale ngia kari lai kiki wa walewi. Ia. Ia o leo langa le kiminga kausi mai foi mai ia su fau fu bola faidi ia ma kinga foi ia ita ia a pe o sanga kai spoio kai mi umo ia ero se o kama ave ska kemel la pasese ero ma ave ole asupoka ia pawale asupoka ko ngai kapengat ka vale ole veng ia ke o msio kama la pasese ia mre vale le ke o alipaka mama wa ia yang lawo ako pau tangaka mamang ya no marisi vaenga ya que me foi ya tava peonga vai ya que me ya wa ele anga le aonga wa le anga le aonga me maule ngole kia de que ngoi pa wanga le me mauling was fianga ya paket ya ale le kamo e fai fe alma pawalangan me babe lakele ya le kule le aunga ya makwa misia ya pero nga o kulanga le ole vai ako kaika wo ngia kulanga le ole wa ko ifafoi su e manguia ya seu kinga e musura vai e kua e kulava siapa mai New Zealand. New Zealand kira ku pela café susman met. Ya ku yo, oi de aizo
pasanga mingi sila fasigai ka ia. Ia. On mela vai ai. A via ringi sila ia, fangi sila. Nga dia lawo, waya waya, la ko ile. Mai a fili tu pitoa ia, kau sia lo to ma, peonga. Top tinga waya. Nga dia lawo. Wa ngi ngai. Ia o koe inga, whenga wenga, e vedi aku wa, kan ngua matinga, ia kan whalunga kua, ia, tori, se kupe, ia, de mawhai ia, o le ungsai lawa, whenka lawa leo langa ngā, rako wola mai ei, whengofie leo langa leo makoi ei, generation leo makoi e te mingi, whengofie, ia o aso ia, Tengah fikir ai ia, ai o uso makua foi ai, ia, whenkare o langa, ia so ia, seu kama, ia dera o kua ngirunga i o malusi, ia, ia ngau sa fuat kau sanga karua ingi, ia, wheloa ia koe seu kama, wale i loa, mai o hai oi, o roa karira i kiki, mai, oi, Kalau fai ia maloa, kaki kaki ia, fai ia koe. Ia wa, na karu esi aku mai ngei wo. Lai malama o koe foi mai wo. O kau nei loa ngisi ia. Ia au lea la wo, palongo mai ia. Ngoro soi fua o malolo. Ia. Fa malo si lava mal ko. Ia. O kai ngei ia. Ede eskalengi. Ede leanga leo, ede loka musika ia. O fea wifi, kuli sole fea. Ia lea la, ia o las fea wale. Lau ka mo e solo e fai o fea. Ia. Mahal, kada fungi la kadida kiki, ya. Emang dia lava, kue sangi amal, maftanga. Aku ainga, tapi ada kut pot. That, dia lava lang malanga. Ya, kue fikawi fo imangai. Isi fo kang ko ainga, sika ko ainga, sika kinga wao, Maria. Ia, ngisi fo. Emang ia lava. Susah ingat ngia. Awauli. Kaftai. Ia, wala watu le matau ai ngā ngai mai loi luma ro alu tātou taimi. I o hawa noa o me le au maua. O le matau au malanga le se so mai luma i. Ia, o le a whailo leo e whai masui o le matau i tū lea. Le malanga mai fafo. O tō whawhine ma. O so whau. Wa uelo no fitu o le whanau. Tō aiva matau. E ulu matua le tō whai a pulu ele o malanga mai o no ngase fo. Lona lua ua whai ilangi fo langma a pulu kapeneta. Lona tolu lo i aisul whau a fo mopau. Leo wa malon lo i aso. Lona whai ai o le sunga alfa whengainga pasta sai fo loi. La whai le o lo moli mai o na lo whaanga. O no tōtoangi o ngā luenga. Lona lima o fete lainga ia fili tupito.
Ia o le sa fai ma o mātou so tanga i nei. Ia ma le tausi ama ke rita ma le whanau. Lona fitu o lo i luma nei le tula ia e rita, sene rita mi ka ele. Ia o le lona valu le sunga i le li ia o Felice le o lava mai. Ia ma le ui i le o le mātou ainga. Ia o le sunga i le awa o ia Leo. Ia back to la faele. Ia e lona fitu la o le mātou whanau. Ia ma se uso lea, se taimi ia introduce at fo ia sala ma sa o le situ lea o se o mātou tuhane pele. Ai o la velo o lewa e whai masui o se o mātou ainga mai whafo iau kilani whapea fo i sunga whawhenga inga wale malanga mai. Lita, mātou te momoli atu lea nganga whaftai te le la. E lau tau singa e le whai ngofie. Awa i mātou ia sai whafo. Ia, ai pe yor feta lai ngai a fili. Fili e pesili mai a fili. Fili. Se iwa ia tu ia surfa. Ia. Pātai ma ke rita i ngā luenga e le whai ngofia man whanau. Surfa ua stangata e whai whanau. Leo wai umanui a tau whai ngā le whanau. Pi ia le toa. Awa e sulu ai le ulo e tau ma whai mai ai o lana whanau. Lua fe male iwa sa ta o toi so tina na malanga toi so fa o le time tonu le o fai ungo le afa ungo le fionga ya mayava na malanga la sul fa o le time tonu le o fa unga lo ia so tina ile fale mai ele ima wa sul fa na fa ma va ya fa mai tina fa talia se yo walu mo mo fa ungo so wa fine le fionga ya mayava no toi fo i mai le fa talia mo e te ane o le po la vale na malanga ai o le tai ona so ina mana o lo e sio mātou tina ele i maua mai e sulfa. Pei tai ane sa mawhanawhana la ma loto. A wasa tau nu o atu i a le whiunga i a fōmua i a o lo o. I a hitai mi sa mawhotai ma sio mātou tina. Sulfa o le tangata e whai ainga. Whai ainga le lei. So se mea na mai tupu i Australia o New Zealand. Sulfa o lewa mātou te tapa mai ai, malanga mai. MC vai poiponga o mātou whanau. O whana me lave whai o la mātou whana. Sulfau le whionga ia whomua. O ia la vale ai. Pei e mātou te tua mai ia. Sulfau. Pātai tele i lau ngā lue. Alanga ko fo i John wa mātou whatas. Pātou a malanga i se lava John le. O Shontina le sānu fo i nau malanga tulusi. O le tāna lava whai a John. Tei mi malava te tongi ai. Mantua le tupe show tamam show tina e lafu. Lafu. Te lo tai mea tu John e watula na port show usafa me show usole ai. O lo lama matoli fa so o lo to tongi. O oi lo ta mama no tina. So ani tau singa so tina. Pātai ma ke rite e hoa e uia lai na lele ia o ngā sau tamau John. Ia. Ai sa tau si a John. Sa whainga renga ma tau si mai siona tama. Ia ma lo John ma lo fo ia nom whana lo tau ngā renga. Wai uman malanui o tau whaiba. Ia, ona o le tau singa sio o tau tamama, sio o tau tina, e mita ai fo i le loto. Pai le o le mātou, latu le i o sulfau malan tūsanga, wasao nei mātou tūsanga. Wasao ma nei mātou tūsanga, e va e me sulfau, ele o ia ma sisi usio na whana wo ia i le aso sio tina. Pai mai lo lantara, amu ia o tau. O le tau tina i umalawa ma, o tau walo ma o tau whanau, a pe a fina ngaro malie. Lau tō whawhiri tupitoa, o na iau tua ngane matua. Toi au mai ala tatusanga se totongi, ei pā se ata whanau. E tatau lava na o mai, e tatau na o mai. Ia lea la. Na whai la, whai ana au mai le tūsanga sulfau. Toi ave tūsanga sulfau. Toi totongi pā se ata whanau, se i maua mai ia li toi taimolitina. Lea na malanga atu ia Filippo, Lucy, ia malewhionga ia maiava. Ia, pehi o mea ia mātou te manto e stangata e whai whanau, whai a inga lelei. E iai le tala si o mātou tamaha. E māsani na lui e ilo mātou wāinga. Tō tele ala mātou wāinga, e olo malanga maidis. Po le a le tele o autupe, a le aisa wāinga, mai mau waltai. Ia, e tō te wha a mene e sa o lawal tala, mau popo mea uma, a malanga atu ko i surfau. Po lea lava se whaala wela matau ainga e whai e tau nuu lo surfau pe o tonga fuafua pe o New Zealand po whera. Pe iai leise o tio tupu i ol mela e whai ai. E tō e mai ale a fia e po a tō e tō.
o le tūlanga leo si o mātou wainga. I o si tau si a Makerita, wa maasani le a Makerita. A fia atalo Makerita, ia na matalola i o na pa atalanto ina, ia waifahi uma ia le aso. Ia e mo moli whapitoa, fo ili whaftai le tō whai a whili tupetoa. Ma le tau si a no tō mape o la ua ia o lea sa ma whai maso o tanga i ihi le ngase o le whetalainga ia sulfau. Whaftai mo le lua vaenga. Whaftai tele i alo ma whasino ia sulfau. Ia le whalitua o a whombua Makerita po le tau si fo ia sulfau. Ma tau te moli atu le anganga whaftai. Whaamalo i lau tau si e le whaingofie. Ai tau i mai le langi. Ia o lewa masola sulfau i le aingo Makerita. Ei ai le whanua sion tamā leo lo alala ia. O fiwa whai tua sulfau e toi fo i whale asi. Whai mai sulfau. O te no whai o ia Makerita malana whanau ia lea. Ua umalavala na soi fua i ia Makerita mal whanau. Ia ia lea tua. Whai tele ua fua mai ngā luenga whainga taha sa ui e Makerita ma sulfau. Ia o leo wahi umalmanu ia awa o ngā whanau. Ia ai se whesau tala i le. Lua afe se lawi vai. Te roa ve la fa. Ai le feu na tuwa me taona. Na mai ai sa tama lai titil fale mai. Mai wale mfai ai fo mai le fai stom tinga. O lo man no fo mal tama titi au le ia le no le moenga ia ro pena sanele ia to lua si ma fa na o le pepe la le wa mai fale mai. Wale mfaina ave fo ma ifa mai ma wal tai me ave le fa stone feature fo ma ia ai tu atu lo sulfau ia male tausi a Makerita o fa tu le ia brother wale ma wasa visa ona fa mai ele mfaiona tong fitil ma io o sia tam ai o le wo ia o le tu sia fo ma e ma fa ia ona ma malanga ma sia tam ia e ave tu o vo ile ave ile malo fa mai lo ia le fetala inga ia sulfau. O le ala lomna tu fa tu o te fia o ai o se ave septama se sa ili manuia ia a tono e se tong fitinga moi pa me wala te poli fa tali atu i o la lo maltava ele ile vala na al sufa e fe mai sa lo kao ka ki hoi fia ka ho se mai ka ki ave lo kusfola na lu ato sufa o vil tol fua ele ile va o vet ia fe mai nga ka kwa ba kurka ma tu sfola amai lo o pi email visa le na mato ho e misa fa na wil falma ia fa popo la utala sulfa fa tainga benga le ia le no wan watu lo o fa wa tau singa o tatu mato ai fa tai tele la valo moli mai fa tai tele fionga ya nasa man fa na ona yo tatu ai o a un luenga le leifo e muli mai e o ia ile so Whaftai le whai tua whine. Whaftai le whai uso. Ia. Au mātou toi upu. Manu ia tele lau malang. Tātou wheloa ile langi wasau nia ele tua. Ia. Mō i tātou wala na whana wang sana. Manu ia le whiawhi whaftai tele mō lo wamanoa. Ia. Atono le watele na awatu fo se tasinde o uso se tasi o moli mau. Ia e whatomua ai fo ila o tala nei tūra le asu. Ai o sulfau. E i taimi masani na malanga atua i o i New Zealand. O taimi whape nei a whape matuti ngā solo mai whiolele la whaia matomoli mau. Tua sulfau i o tafa atono le e lau vaenga ia. Na whamea sulfau 2 minute. Awala le whape sili atu nio minute i lunga le 5 pe tolu pe e oso mea sulfau pe ua lava oi anu i lalo e saules. O le lau te mata mea i lalo mo o vava ai mai lunga i nei a tato moli mau. Ia atonu e ese a le oso la sulfau. Ia ase i tato moli mau molo na aso. Ia o lo ingoa o Rita. Ia na o maa teine. Mana uso le na tula ia tu nei. Ia ai tu ono tama. Tu sala tu vanua mato. Ia e ia le tala na no tamu fai e fai. O sulfau e iunga winga fo ilele support ya mako. O John le sa no fo ya au. Ia
O tela o taimi le sa fai atu foi se o uso ia la fo metu pe wa wale to ina le ma ye talia John ye tali fai ngofie I le wa uma ati le wa uma ia o ke le lo pe sa o John ia ai fa masino ia le atu a John tasia se me o te mai o pe ngale lua minu te tala pe lua pe to ile taimi na malanga tu su fa wi New Zealand no fo o no o si o mato ainga a wa ula sa no fo I fale asi o wa ula tanga tale sa va ia la mato ainga o wa malanga umana yo tu ngane malo uso no fo maui I New Zealand a wa ula sa no fo I sa I fale asi va ai la mato ainga sa tu e fa mo o matu o wa yo la va ai la mato ainga wa na fa me alo tama o o lo tofi va ai tato ainga na wa man wi na ya no fo ala ya le taimi na malanga I su fawi I New Zealand o mailo malo tina malanga mailo malo tina malo tuangane le lo ne le ngoa ya Felice o ngoa le uso lo matu tama o mailo la ma ka tani su faw maliela o mailo ma aku la ya kanga aku elua nga o mai no o mai mailo ma lele a fatua la le o lo tuangane soli se fa o la vena ngai mo ka ko lu va le ko ke no lo kai ka ko ai fa me suba fo ni lo wisu ya le o ma pe pa apunga ma sa vali mai ma oi ko ke lo nga fi ngau mai ko lu le o mai ai lu mai fi ngau o la mai ap o la fe fe le di ile o la nga sa fa sa la ko e lu nga announce o ngi e mai ngi me fa pe lu va le a o le ya ala o pe pa ko ko la ko nga sa wa ko ai ka dia la va nga le oi sa mo ma sia ki me nga ko ke loko me lo ke fai kala kanga iskanga ka voi le kai ki ai sisi anga o mai a Felicia nga mai announce ko ai lunga la o samo na o mai ngi samo ma kwa sa mi ngi amai so kula fo ya ka be su fa alu kango I aku nga me sa vali lo ni ka dia o mo me ko bulbuli ako ale ko skama le mau ako lang ako nga ku ai o la wali o mla va le me saban pikilo nga oklo ako ale kala nga no ya la ngile nga lo ya tanga kanyi so kama nga mai malele o mga ave fo mai ele si fo mai I fo ele ai ale afisi ko penge mo kwa nga wale do pape umaro makko kulifan mai se kulak fo mai se ko vai sa kama le alawo le di lo suli makapsa dengo ya Felice ko ke loko kaya la kala ngama ai lo kami kikingai aku yang aku sulfa mo lo kwang ke loko o aku yang ko malo si kami kikingai le ko avet fan mai ele avet foi fo malo si aku ang o ai le aku melo ke fa fikai sulfa fa fikai wai ko ang mai aku ngai sa boe we nga sot kula fo ya ko fa ola kia se o kali ile le wo mang fai po ngolo sul kula fo o ap ya Paulo se kala wa pu wa fam kala ya skala pupu ngange kula le asfa tsai fa fonga malo lava malo soi fu la lei o sulfa awa sulfa sa vai tama yai le awai ngai le e balu le awai ngai ha ma to papelet sa ma sulfa o le mate yu te falasi u foi u tai falasi u foi tai o te mana tua la bana taimina fai mai ele to ina ile taimila fai e mai to ta long lai tua wa sa vai tama la ba ya ma wane masala masulfa ala taimina la ino fa o mai foi kapengeta eu sou leo olio Mato o malabala nei malengu sa mai sa mo sa America sa mo o mato o malabala nei wala ina mai o sur faula e se ustai na sa na ko inga ngo folo ko kuli loi la
A oa ula le so o le ngungu le so mai. Aleluia ka le ngungu. Ele ilo ngungu. Ele ilo ngungu o ngungu o ngungu. Ke ia wa sasa ai le ilo ma se me kasi le mele le faingo le lo. Oa ula ni. Ganga usawa. Ala ko kuli sufa. Ganga kasi o le ka o me ilo o ka fosu fa. Fa mai kala ko. Au ku ya yo. O ma fa na ka wa ka me fa. Ole mesi ka wa. Ole usika yo ngeka makiki. Ole usika. Ai le leila nga kuka. Ele lei kuka e vete serve de kuka. Ole koronga ma ko aina. O ma wala ma surfau. Pa e fo kuso ko nga fofua. Ole wila e alu nga i kuele wila i kaiminga ko nga fofua. Ole wila la o surfau ma fomua ma ua ma lo makua e alu ma wila ese nga le faingo le meo le fainga ka le olanga sa ola ia ole me la kuku se sele wila se seva pele wila ke mi ma ko o memories nga ile ke ngalo e kia e me se foi lita o nga sasa o ko inga e kanu lita ma su fau ia pui foi ngale o ke fa fe kai o lita i lo mama i anga sio mako ngai ia ai fa tai tele la mama lo ava no ala fa se pese la vai ngai vai se pese to va pese ia e moana o fatilo le pa ia le saunei sui la sunga ni ti akono ia fa pe foi le fio la fio pa tele pe a fai o e awai mai saunga fa a fia lo tato ainga ia o lo ngoa o ela mai ava la faele o te malanga mai ni sila ia tonu e se taimi tu la mai la a fionga tu mai But ole ala o lo tula. Ua le awai mai le tau tera lo mātou ainga. Po le mafutanga lo mātou ainga i New Zealand. Ia, ai mai sei foi. Ele o nei la fionga ia pātere Marcelino. Se tuangane whaasino ia tea. Ai fia whaisina moni mau. I le ola tuputupu wa e foi. Au. Mātou whiola e ai maratuangane nei a sufau, a fuamua la whaele. O se mawhitanga e ese le mawhana ono e mātou le whana ua a la whaele makuini. E le aini o mātou tuangane. E to tasi, to lua, se tasi fo tuangane whapena anu whai malanga i Amerika o lai. Ia ai pei o tamane, na whionga ia Seiul, le sunga ia Seiul, o pātele Marcelino. Ia peo si o mātou tuangani matua leo sulfau, sa whapea na mātou whiola e tunga pofua. Ma mātou wau titilo iai. O se tuangani e ola i se o langa e fia lava o ia e whaputuputu mātou. O se tuangani fo e fia i le o langa e au going ke le longa o langa. O le ala foi le mi fai ei ona mātou whetuwha i mana tuangane. I se o langa fia, i se o langa fia alfani na mātou whiola mai ai tonga fofua. A wai pe o tonga fofua. O le whasino mangale na o lo mātou ainga a toa le nei.
mai le lo matua o kasileta ma la faele sa au na ina uele ele whaafsosoani. Ia o sol faula o lo mātou tina kuini o se tangata e sele ma alosi le tatala wai lo masira fia e tangata. Ai alwaku lo lasu fawe pe faini a mātou fianga man awa olo no langa o ia se tangata fia le musika. And that's how he became known in Samoa, because he was the first Kodan oldies that won the award. So, olona I ala o langa. E mo e ote I mātou, fasi I mātou te lo tainu. Ai peita, e le ngano fo ile alofo tufa. O le asana se leni e maua tufa mo I mātou nei la iti pe amatou o le aunga. Ia ai mese fo isi ona tua a wape o le matua leo o tama o le tua a o sufau o a fo mua Paulo. Le alala na o lo tula, ia te whiawhaisi na mole mamona ai o kāseni o lo I tā unitila. O le mawhai o na awai mai, se taimi o luma o tau whaafafonga, I se mole mau mai ale mātou ta māpo le sa o lo mātou ainga lo unitila. Ia ona mau ai leo I sifa. O le malamalama. So whaawa a whamua. O lo momoli mai alo whaa. E mai se fo isi o tō whino a whamua ki o ni sina. E ulawa na le awai mai. Wai pe o tangata ia sa o tō whio lae. Sawi malai. Sawi na a lofa le atua. Mawa tau no whanga. Ile lani. Te whātaitari mai ei, mō lo tātou ainga. Ia alofa atu lo tātou ainga, wa mua atu, o no swafa Yesu. Amen. Tula I mula o nganga whālo ala. Fio lau fio ngā tātai sau nina. Ia whapea whalau whionga pātele I ane ono. Mamalu le ainga sa leo nuenga. Ia wa ole wi o mātou tau songa umau o uso o mātou tamam tau whawhine. Whātima na whaele. Ia, o te moni mau na wā uia I le mawhtanga mase o tuangane nei. Ja, sulfau. Os tangata esele fia. Very happy person. E leo se tangata e anoa ni mea lea o ngā le lalangi. A tonu o le mea na leina au le le. O lona winga lea. A whaise matau whatasinga mo tuangane ia e noka. Tulou suafa. Mamaselino. Neli ilo pātele. E nganga walu aku a whakokope o kuangange ia e lolo lava I so manatu o na wa o teine le inei e whafsanga I mo tuangane ai me se atamale o e noka. O se iuri foi potu mai. O se tuangane e tu lo le vai o sulfau I tonga fofua. Hello, I'm here. E whai lo lani fia. E whai mai a sulfau. I'm the very handsome one of all of us. The best singer. Bese fia. O matawa inga na e tale ni bese. Se iuma o mai au ba inga ilo mai New Zealand. Se tau tu whapofonga I fo I leo tangata e sele. Le sunga ia pasta, ia papia fo Kalmeli, Marita, ia matina maleuso ia sao. Ia ai leo mawalunga ia se iuli ia matau umana walmainga nei. Ia ol matau tuangane nei. Ona wawe like tititele. Ia sa ta whalongoa. Ol whanua le tonga fofu, ol whanua o matau grandparents. O la whaele ma Queen, o la whaele ma Kasileta.
O me la le sa fe ola o mai la tau ia sa ia fo isi o anti leo ake lo te vai a tuele tu mai i. Ia o filisita mai la tau uma. Ia e peta te whalunga o whemei o lo makua leo kasi le tau le whai kama wha piko ia. Ia na whanau ia peila o kama leo la whae le a fo mua le. Laua nga lue nei wale mwhai o na pa au mai le whio ngai a fo mua la whae le. O lai o i manu atu luna o ngā luenga. O kengele o mako kengele o singale le loko fele ka whawai. A o le sima kai leo le ainga. Ia martama le sulfau. E pei o la tau ia sa whapea sa tausi i tonga fofua. I o mātou grandparents o kasi leta ma la whaele. Te mana tuala se o antile o kika ia so ia e ta te alu iai wai na oti le titi a si o mātou ta mai whaasfulu iwa o ntau sanga. E peila o antikika ma mo ngangu le sa, maenga le sa mako maua singa whalawa i ngawa i keime sosoangi ai mako. O le mako so tanga le ai sa wa ai ala so anko leo apulu. Apulu pale e alaku langa piki apu au koe inga ia pau ia koe inga mua whaika vale fale asi upe a vai sa awa. Le piki apu le e vatu ai meo maumanga ma mea sa awa ai so lai titi. E aluaku losko ingo pale ia lo makua pae foa. Ia nga pai koko ia male meo le baking fo ngā lea le lo matua pae foa. E peio o e whai atu ai uma whaalave lave le ainga. Ia uma lo masa umoli mau isi o tuangani. E momoli la whaftai tele ni tina ngā makalita. Kai mi na ula ki keo vai me wala kul fingele o makalika. O le au le lei o le whawhinge ia soia kai me kua lako el mako aing. O makalita foi, e loa leilo na tūlanga i tutonu o mātou me e whaia ainga. Le tai so ona o so vale, pe so ona tautala, pe so ona e whai mai a makalita o mātou tua le unkuka, ia e mai whale mau i aso ne. O teinei o le ainga. O teinei nei e wha moe e ainga. O mātou paolo, mātou te malu ai. Ia makalita, ia, e tanga alau whaalua e sāne i o mātou i loa. Ai, o te iloa, e le mawhai. O nāba e se lau pele, lau mana mea. O le na e tausi ai. Whaftai tele whanau. A whai foi isi taimi mātou le o atu e asi tō tamā. I o taimi o pisi, i o le lamba foi se taimi. Ai mātou te sila fia, holo o sila whanga pa ia le atua, i se tautua, i alo whaanga, mamai a pātele maselina. Na i o uso i New Zealand, se o uso i Apani, mo se o lato tuanga le pele, ia ai teiloa, la whesi mātou pese, e wha mautuina ilo mātou, ola masa matatuanga le ole fia pese le ia la ia e wala awa tua i loa ia pe pese mato pese ia mwhai ua i loa tai Kene au, masalo le e tau tokutoke e te lapa moli mau ana e tau tele ia e mātou ne e fia moli mau laso so mātou uso ia. Whātou whamali e fui le tātou wa fiona wa belas whala. Ia e malia mai te pau ane o laso mātou te mafuta masi o mātou uso. Ia o una fu lea. Ia, te toba atu le vaanga nei sine pese. Awa na mātou mawhauwhau, ole li lea. E pau alea me fia te la i pe asa le mātou ainga. Mo loto sile fia o le olanga ato sulfau o le kalesia se fitu le toe fia mai. Born and raised as a Seventh-day Adventist. Ia, o awaonga foi lana o le mei sulfau. E pese lava, pese sapati, pese polas falaile. Most of the time we spend time together, it's singing. Lua mele leite le matuainga o le ai. We love eating. Friday night is one of those nights we come together because it's Sabbath. We look forward to eat good food. Ia umalona ai maona ia ona whaileo pesenga.
So we want to sing a lot of songs, but because of the time, yeah, la banda pese se lua pese tol, yeah, ya se uso tul pese le me so ya sala ya male te fine maiava. Ya ona fa wa le tatu mal ya ona fa i le ile pese le fia ya sul fa we e usu iso se temi e mali wese sol matu ainga. Going home. Ya la tul pese na se usu muli. Ai fa mai ko pese la matu ton fa ya. Fa Britannia, look for me, for I will be there. O tātou tangata Christianu, o tātou I loa ma, tātou mamalama, a tātou maliliu, ia, na o sina taimi tātou te mamoe ai, e whātatali teime tua whio whādoa mai elo, tātou li o Yesu Christ. So, tau whai atu sina, pesile mo tātou, tai. As you go down your list of firsts, there's no questions. You're going to see your loved ones waiting there for you. Oh, when you feel you share your story with the last one. They want to hear you tell just how you made it through for me. Oh, I'll be there. I realize when you arrive, there is so much to you. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me. For I will be there too.
ke lola kai tuna mala mol mang ia ona so mai leo filima ia mala so yasan o lo ingoa ia o li o fa bai o manu het a pul pali la faele ia o lo matai mai se mato ile ai ngo se o lua a sa papali se vai ia lo mato mafuta ma si tama sho ainga ia ma sho noso ia la ia lo nali ile nei fiafi. Thank you guys for coming. Dad, say hello and o sut fawalan tolu ia wa we o le pepe rainga to iva matov biological brothers and sisters ia o le pepe systemia mate systemia mate. I didn't really know growing up o tere loalele o sulfau is my real brother ona wa ule fa na mai wa le fa na sulfa ia wa malanga fo sulfau i le mwen ia aton se ese temili hon mai ia no lo ai lea o sulfau o lo is my real brother. So se temi ala ma te mafuta masho uso se me malanga me sa mo pe la te fo New Zealand e tele ia ngoa e fa ngoa wa la tamale o lo ngo pedia a temi vai sulfa ja o malo padariki o malo padi ia lo fa sa lo fa pe nga sulfa ia na mi seleng o inga finga tai so so e nem fa nga le tai will find out he's a happy person. Se acha vai no nosso sulfau. Sulfau has some similar trait as my dad. O tangata lea sa tapt. Ai pe ole alu le lina ma ave mo fam yang o mato. Ole pine o lautala. Ole mato ainga e ile mato pito siamani. Ia lau anko pol tamale lilo pitsala. E pai ya pe se. Pai ya. By the snow, o surfaula, walan fa na wala wali of lang sisi o fa nambai, polongi ulo la wali, the real blonde, ile lulu ena na pe ulo macho grandfather, so e o foi la to fa na light, so o fam yanga na le na le leo surfa. Our dad is a musical dad, on macho tamai. He loves music. Also ina e whenua ia malanti tala. Ia e fwoi se teimi sa whiawa ia maltangata leo alpati. E ona le penino te wha. Ia e fwoi teimi o atwai alpati whale hasiu. E matanga lea malutama. Ia matusi e nisi ana pese i whale hasiu. E le leite le lana tata al matutama. E mato te tata tikala fwoi ma to telo matou. E le se si e up to the standard i le tata al matutama. Ia o sulfau peona ta ua e ia motosi le fiafo o le tangata le leite le mea ta musika o le tangata. I think le mato yes siblings my cousins I will have to admit Paulo has the best vocalist in all of us. Doesn't matter how we try so hard to sing and to learn how to sing properly. There's something about his voice. Even I think he can sing some of Elvis' song better than Elvis himself. So ole tasina famianga shomato usolea pento silafia lesa tau fo isia sa sampini fo ole Golden Star Search to tunu ena bilia tu fo yo New Zealand. So le se la fo mo se tu pe se fa tawala u suki ole final me asolea. Ole final me aso le la fo se kupo la su. So kile lo la por ka kan kinga inga su ke sulfa. But I know some of our cousins here were there to witness the finale and we heard the good news that he won, which is no surprising for us. I don't think any singers on that band will match our brother's voice. And the reason why he really pushed Ilan Fana tau kasasa le ulo o la uri o Filipo ma ta ka wa ka kalpi yang ia se vai la le nga
ole toinga upbringing le. Wana kenanga pawa yo kapiango of all our kids. Now Filippo ia Machuni. Yo fifu mako yo mai mako fanga wai pi ya ko ka miki sai step. Ia pe le wa nga ia amanuia le tu al fana super iwa mawanta la au. Ia fama tango fievi ingo le tu. Amen. Ia olisi mea. Shulfa was a big believer in education. Something that yes from my dad. O macho matua. To iba macho. To fitu tama, ya, to rotain. Elefenga venga so official macho tama. Al mau manga. Al mau mana tama ia chongala awaina ia tina. Yeah, but most of us went to the Catholic school. La wali ia matua sa onga St. Joe, Chanel College, wa una no se la onga las fit. Ai to tongi lam wal fatu angal pili. There was no time na behind ese pili matong maturi malfal. All our bills, our fees was paid in advance. Why? Because our dad is a big believer in education. Ya na ia ni so tu fa pine sa ongal malo ya pasa le la to some 5 foot I'm a secondary teacher in Australia na mata New Zealand ya fa wa ya Australia school mal ta sanga for ya onga and I can trace that ile isha manto tama ya le foto fa longo ile molmau al fanau sulpal yeah Joe graduate from a master degree in Australia yeah Maisela Olio Filippo Machunia yeah Masisi all graduate from university onolea because he believed in education, he invested in education, which is something that I admired of Sulfau. My Payantala Joshi, Eleos Tangatafo Ilea celebrates Mumu. He likes to tell us, he likes to tell us that his kids got degrees and master degrees. Ya tatita walofa fo ilai ina yo tufa fini mana yo uso lailei manuia tofa ngala tofa now ina wa umma malole a onga titule la banga yo so ngal benga mo tele fala blabe. Ya e fa pena sa isa temina la ngal venga sa o a onga ilalvaya a umale a onga no so lea tu yo ofu kiliva vo ie kiliva fuala ya o makevitala sa fa ngal venga le labor department te lo peto sila fia le o labor department sa fa sanga i male market twine o tele no le na sulfa o temilna ala o kiliva ka makola le ama ku kama ma fuspi o walwa ko lilo ofisa makevita latua ya makevita vita mole ape fa tausa fuspi pasau ka mako fa mole ma fa maka sala mo o maka voile ai ole alofa sul makeka pei ole uso lai kitile o sul faule ia o latu loa le fo ia le ia setasio a ingo so tinaya fila sa fa ngoleng fo le nupifa ia la bea fo ia kiliva ka mako ma fuspi ia ono lo langa tsam fai ia au latu le ama ke vita ho ilea mala o paelo ku kama mako Mailo vita oi masau ia no fo ina ia lo make vita ki limba mau pi mau ku kama ya na office tingana le ni tupe anai tama manai tene ai fa ka wango lo fo ya make vita ala ke fa sen foi la le la lo le malulu foi la le ma ngai ya le mau wale clients le ka ia wa uma fo le aso Thank you Rita. Taya mo mea umasa e whaia mo mato. O Rita e le whengaruenga se travel agent. Ai whai ma travel agent a apul pale mao le leia skengyo, le ofisa skengyo makawika. E fia olo i New Zealand, ia oso apulu mao ka vale, o le ofisa le leipa, o e ke a make lika wa. Alo, Rit, alo, ia. Amo, ia.
mai se mga omia se ma visa ma se ma bangol in New Zealand ma ke fia ko yasi ka mai ia na foi na ia Billy di se fonia visa ding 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 ia Patsy mai oi ia se kenyo passing af sa venga renga le New Zealand High Commission ia se fa mol se o ka male fia ni New Zealand se ka ma fai fa se avangoa nga se ia mga really ile immigration ia really travel agent la formative ole ia really se kenyo rit ia le ia se so se my dad had confidence ia makerita na te fai mena ia whaftai rita, a tono lo alofa ma ia sulfau, ia na e whai ai mea umaia mo matua. E se taimina e latu ia le lio sulfau nisi la. E latu la o whailipisi nisi le ipiliti le li o Filituptoa. O a whalasa wa o nga part-time, ia a maua la manoa matua whepunga i le company le ipiliti a Fili. Ia maua fwoi selen, ia latu la ia sulfau. E mana whenga alwenga fole ia maua sana se leni e sen mai a rita ma maiti. A to tongi e whairola ma to tongi e Fili. Ma to nofo lunga lau. Ia wha mai lola i o sulfau. Me se ki inga so oso ku i le ia wailofo le fiare e lafo ma se tupe i a rita. Le ala mai tau al mato tama ia mea sulfau. Olo lisi aso. Ba ua whawa aso sulfau i olfari. E le te tongi ina se poa da sulfa. Nga le lafoa, mailo si mel matutama, sulfa. Vai, a e sawi nei il tatonga inga. E tatia o pa ia wha leo mwenga malo sulfau fa fulpai tutoa. A e sautonu i e tutusa o e mpe amfelisen nane. Ia, mailo to inga, e tatauna to tongi lau board. Taun to tongi la bot ia wa tangi lo sulfau fali bau lima mai ai le kam faia so ko do mo se fa ngau ia makangia fali ia ma om ko le ma ke ko fo ma ke kilo lo fa alo pula mo ia o manga kangi ko alu la fo gup ia wa o mangen kangi ai ko sa ko fa akamako yo mamako ko we ia ma koko we ia ngofolo ma fai ia le quotation le wo popular ma ko ainga yo mal keminge koko ngi la board e tau tuaya tu lone tambai hey koko ngi la board au wange i fa le koko ngi la board ia wa lu fa solo ato ma tangata mal ma to ainga fa mo sa tanga tal muli ale sorry wa patau umile that phone out. Because I'm the youngest of the 9. I think for the share your personal feelings a lutina. My daughter to some more beefing a tartan on a share to mammal tinam for now. But I think or out sa close to the lutina. If I am fast so my long one a shotina. So it's just the matter to know from my tailor away. Ina wo mai ia sulfau. Na malielo tama ina mai pai foa ma fo mo tana no mai. A ola ia a ola ia ona fa te aleo o le pepe lea ia o malie o mato tama ia lo fa te no nos. Ma yo e alto ina le sime ai a ola au ia ona te aleo le tama lea mo lua. Ina ua whanau sulfau, Maitala Lutina, is never seen a handsome little boy. Pae, his eyes were glowing. He was probably the handsome of all of us. Wa yaila connection alutina ma santama. Ina wa o le aso e sawaia e pikia i e sulfau. Tamai na piki sulfau wa ave. Ai peye ale faison fe au peye ngalo se melo na mafaufa. Broken. She was broken.
Au teu le tala le alo tina I lo loto. Wa o tangata toi titi a adapt. Toi titi fa adapta. Au te wa ai e winga yo sulfau I lo ta mamla tina pe e itza finali. And I understand now. Because ana fa pe o lo na adapta. I will be, I don't know what I'm going to say to my parents. I will be so angry. So angry. No fa na ulo ulo matua. Lord is my witness. I will never, ever, ever adapt my kids to anybody. Because now I know how. It's broken. So, o se le suna ngā moa, sulfau, yeah, yellow locho. I hope that you forgave Mom and Dad. I know that we love you, no matter what. Yeah, man, we are tato. After Kia lolana ua o le taimi o le tātou taulanga pa ia o le misa. Ia ua lava fo ia tātou mōri mau. Io e alua le so ma le fiafi o tātou mōri mau. Ia e le toi soifua mai sulfau. Ia le mea tāua o tātou mōri mau ma saafi. Ia avele e whai mavi inga o le tua. A la tātou walo le tātou taulanga pa ia o le misa. Ia ma le anganga whaalo alo I manuia tele le neta o fiafi.
upo le atunu. Se ule manu ai tanga il nalu. Ia vi fofol tatou. Na nau ma me ka ke le pete le va tapuia. O mana faile por kalame fa loa misa. Ya me la lea ta malulua to le tu o tatou ainga. Le kali se katoliko ele nau ngi meo. O me yo mol mau. Ele wa ko ulan mol mau tangat. Ili kanga kale mali. Ale wa fai a o ko kala. Ni fa pengale kali se katoliko. Ya la fo ile fa tu la fo no ina mengi mol mau ma ko e kale sia. Fa malulua kwai. Ya momonga o fa poi polili a fa lu sa kupu ngal malalu vau. Awale langi, malelangi lea. Kulo ngale pa ia kele maru maulunga wa fia pok. La roi folingei, fale. Ia e kako ke momori ai. Sulu fau paulo ili atua. Olona fasi no manga tu mau. Fa kulo kupua malela ai. Ika fa ingaka ngei. O kua o le pea ma waikanguku. Afia mai ainga, yo kouku kikele mai kukaulangi. Afia mai paulo mangafa. Ai ke ngangi fo uo mai masangi. Pa whelua i whapiko le kausi ama kelika mani ngofualo. Ai mai se Lucy, ma John, ma Mary. Kau peau mamao mai lava i ngu mamao. O le wale rofa le kama wa amia le kua. Makako ainga fisile fai li ngai kayao. Wale le afio mai o ainga. Ya mai se le fio mai li mingiska. Malole. Le fio mai fa kai foi lo fata o inga lo mafkanga ma fikalenga ya sufau. Ya po fikalenga ya kaukai. Pa felo ai foi ya Lucy fa moe. O le uso makelita. Ya mai silang kamau sufau Yohane. Pa whelua ai ngai kua kako ainga. Ya whiri tupitoa maloto mau. Ya leo whikau i malolo mai foi Samoa. Ya male amia le tua le uso. Pa whelua eko mai awa karameli sangele. New Zealand au kilangi. Pa whelua au ki a Senerita Mikaele. New Zealand au kilani. Pa whelua ki a sao e wha, Rosalia, Australia, kua whawhingi o sufau. Pa whelua ku Pileti Sala, alaala i New Zealand, ka sile uso, whai o sufau. Pa whelua ki a Lio, pea mai Australia, Tuiko, Australia, mai Ava, Ela, mai New Zealand, ya ma Fatima. Ya, kaku ainga. Ya wa fiafi ngale ni fiafi tatu o mai ai. E momoli whakalenga ya sufau a fua mua kau kai Paulo i longa kua i le langi o longa whaasinga manga ku mau. Fia mai makala mai ao. Walangia ka fua kai. Roa fia ai le manga ma le manga. E mai se foi ai laura mai sufau. Walangia moka, walangia kupua ma malefongo. Walangia foi maonga mangu au sala. Awa o sufongo le fikalenga ya sufau Paulo. Le langia la valea wale fio ainga ko o fio anga o ko iva malipia. So ai malelangi malo ka malelangi. Ka ngangi mamalu ya o la lunwenga o le kumua. O ko ngeri kimu ka whea ka uofe wa ngā solo au i pa ia o le kupua ma le lao ai. I wale vainga le vai o singa fukulua. Wala ngia fi ngao a wau ku malo le fionga ya fua mua. Wa maasai le langi o ngā solo au ma le ka ape o papa a wasa o e whama a inga sau malau po ngiu ma le whasau.
upu ia lau whikalenga la vea o le ali o le ku. O la ngia foi wai foa a wā usufongo whikalenga ia kaukai. O la ngi fulisia a wā ainga o mawainga ngā o le sa a wā ainga sa kuala wa masa sai le langi a wā ainga kaulangi. E nge fiafi ka ko poko mai o ka ko au ainga o le tua le fatu tua. Tatu te momori la au fungaa, ma fusi whakasi la palapa o malo, momori ei, te talenga i asu whau, i lona atua, o lona tupuanga. Ia ala maia, ka ko amaka ngi ka ranga pa ia ni misal, tau langa tutasi e Yesu, tau langa na ola i tato, e ale lona tu e tu manu malo. Sua faltama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Ia fatasi le ri ma o tou, tātou tangata waivai o tātou tangata e pā upea leang sala i mawhawhaunga i upu mamionga. Tātou whātu ese lea tua, pa mangalo i tātou, ni o tātou waivainga. A whaifo i aini si se, o le tamā, o le uso, o le tuangane, i asu afua mo paulo, i a lofa lea tua, pa mangalo i a teia, e te tala le langi mo hia. Tātou le atua le ona le mana uma, whamangalo mai a tātou ang sala, tai tai tātou le ola e whāwawau. O le winga le atua i mea pito alunga.
mana e male anga lofa. Ia aulo mātou uso le tuangane o le tamā. O sulu fau paulo a fuamua i le manu malo ke riso le ena alofa tele mai ia i tātou. Ma ua maliu o ia matoe tu mai ia i tātou i le ola fōu. O la mātou o linga le nei o nau ke riso lo mātou wali. O le forfolanga, ma le tusi o Profeto Isaia, lona matau poe lua suma lima, whai poe ono whaawau le iwa. O le matua, e whaau matia e ia le oti e whaavavau. E whai le alii o au i le nei maunga, monu uma le whainga aio me le lei. O le tausaminga o waina ua tuu ai alu. O mea e silisili ona le lei. O waina ua whaamanino ina sa tuu ai alu. E whaau matia foi e ia i le nei maunga le ie ufi ufi. O le ufi tia ai nuu uma. Ma le ufi ufi ua ufi tia ai nu ese umalava. E whaau matia e ia le oti e whaavavau. E soloi e sea foi e le ali i le atua, o loi mata, i mata umalava. E whaatea e se ina foi e ia, le ngaolo na nuu, i le lalolangi umalava, a wā ua whetalai mai ai le ali. O lea aso e whapea ai, whaauta, o lo tātou atua le nei, sa tātou whātarisali i a te ia, ua ia whaolaina foi i tātou, o le ali i lava le nei, sa tātou whātarisali i a te ia, tātou te fia ma oli oli, i lana whaolatanga. O le upu a le ali. O le ali, o la ule o le mamoi o ia, e le ai se mea o te mativa ai. O le ali, o la ule o le mamoi o ia, e le ai se mea o te mativa ai.
o le folafolanga mai le tusi I Roma. O lona mta upo e se fulu malfa. A mata fola mai fai upo e fitu. Se I whaapau mai fai upo e se fulu malelua. Whaafonga le au fola ina. A whai tātou te ola. Tātou te ola mō le alii. Pe a whai e oti. E oti mō le alii. A wā, e le aiso tātou e ola mō ia lava. E le oti foi se tasi mō ia lava. A wā a whai tātou te ola mō le alii. Pe a whai e oti mō le alii. O le nei, pe e oti tātou. O tangata lava o le alii I tātou. A wā, o le mea lava lea na maliu ai ke riso. Ma ua toi tū mai ai. Ma ua soi fua ai. Ina ia whaia o ia malii. I e ua oti. A toa ma e o ola. O oe nā. Se ale mea e le whaasalai I la uso. O oe nā foi. Pe se ale mea e te tau whaatau whaaina I lo uso. A wā tātou te laulau tutu umalawa I luma o le nofoa whaamasino ke riso. A wā ua tūsia. Ua whetalai mai le alii. O te ola au. E to o tuli mai ia te au. O tuli vai umalawa. E tau mai foi o laulau whaiva umalawa I le atua. O le nei, e taitasi I tātou matala I lana amio I le atua. O le upu a le alii. Whaafitai. Folanga le tala le leia le li, mai le vangalia pa I a luka. Iau tau whapei o tangata e whaatali atu I le alii. Ia fusia o tau sulu ngā titi,
ma ia mumu au tau mori. O au tau fo, ia au tau whapei o tangata e whātari atu i lo lātou wari. Se i fo i mai o ia mai le tau samaanga. Ia lātou tōlo mai le pui pui i a te ia pe a sau, ma tu i mai. Amu ia au auna, e maua i lātou e lo lātou wari. O mata ala pe a sau. E moni au te whai atu i a te autou, e fusi e ia ona ofu. Ma whai atu i a te i lātou e tāo oto e a ai. Ma alu ane lava, ma auna i a te i lātou. Pe a whai e sau o ia i le leo leonga e lua o le pō. Pe sau le leo leonga e toru, a maua i lātou o whapea. Amu ia au. Ai au tau i loa le nei mea, ana i loa le matai o le ainga le tupo e sau ai le ngaoi. Po wana leo le uina, ai le tu ua ia lo na fale ia Elia. O le nei, ia nofo sa au ni fo i au tau. A wao le tu aso tau te le mana tu natu ai. E sau ai le atari i o le tangata. O le tala le leia le li i. Tātou o mai le roi tāli suanga, tātou sauninga le nia fiafi, tāli suanga le ale tali o le upu, tātou tāli sua i le upu, o le upu, o le atua le upu, o Yesu le upu, le tātou tāli sua i le temi nei, ma nei o upu o le nia fiafi, ma sa whaalongongo a mali totoa i mei o mori maun whai nei al whanau, ya, mai kele au mea whanau polonga e whainga lako tama. Ni whapolonga la hako i whiwhi au. Wa uma me whai. O ke ngofo la ma waka aka mai koi o. Ia le winga le polonga i whangau ngi. Ia le lau whea kia ke o kou mea ka o le polonga. E a whio mai matai o le tato nu. Le ma ke kupulanga ka le wou. Ma ko kupulanga. Ma ko wola whakasi au kan misa. Ia leo o patela lai matai. E sile fia e ngai matai. A whai e kele ia moa, se ako lau fua e awe kai le whale fo i leo ka koe kai san. Kele i polonga. E kele i polonga. Ngai a moa la se ako lau fua e awe kai e kaliani mga oringu. Malama umaka ko, wa saka ko i kulanga lea. Sa mako wola mai mako polonga ila. Siap kama, ane, sau roa, sau se alwe, nangor kako aso ngi kai. Alwe, mea ako kekele ngai. Alwe whakumu mai ili, ya fo ile. Whangole o kako mai ile kala ku ile. Whakumu mai lau fua. Ya nga mai le awe kai. Ya le ma, sorry. Iyo ko inga kemi whapengela, fko aku wapopolo ala waku male. Male, awe nga ako lau fua. Nga waya keng popolo ko kami aku lo bispi. O ye fia le vai me kengi kiri. Nga le e umaringi o langa le saka kengi. O ngaringi mea nga le amo ako lau fua. Ya o koula yang fai ko. A fai ko kiri amo lau fua. Ko kiri polonga. A fai ko kiri sa vali vai. Kau kare nga le kiki. Ma ko sopo aku yuka le enkeli. Pe ko ke sopo aku yuka le mesa ima mga yaso ili ili. Ko kiri kai ko wo me ka polonga. E wai ke mai polonga ia sore. Ya fa mai ko polonga. Ko kele yo polonga. Me la lea ia. Fa tai le tua wa. O to wola mai, e mai sa to fana. Ya le wa. Ko wola i mele le. Me le fam tala ke ko me ia fale ia ka ko yo mo nga ya so ia. Sa i fo sala sikula ko, ai fo la ko pa.
Ia, mangu ma kako atonu. E whaamkala ke e pehunga le koe wa mi pepelo yo patele. A pepelo le ua le aleanga. Nga karia le manga o le makongo. Le ua le o vae ia sa vali ukaji ili. E nka vale e pefula wala e le whaka. Ne ranga ka o le polonga uso. A whai se vai. Ia ka kipi pa uka vale nga o le anga. E whai se vai. O konga o vai manga yo ko se vai a. Ya mako nga pa uka vale. Ka kipi se vai. Ela le a whakuskusa me o le polonga ia. Kai kainga ko me tau le polonga. A fionga pa ia le atua mo i tātou le ni yaso. Ma ngai e upo al perfetto Isaia. E wha umatia e le atua le oti e wha wau. It was just yesterday, Easter Sunday, when we celebrate the feast of the resurrection of Jesus from the dead. Pumama mamela ungangu. Kako wha mamaru le toi tū manu maro ke riso mai tu mau marioti. It was just yesterday. A le lewa mai a Isaia e wha umatia e ia. O ia e Yesu leoti e wha wau. O ngā ngamang malo a Yesu leoti. Ngamang malo a leola I leoti. Death has not the final word. Life has the final word. Because who is life? God is life. Jesus is life. Le mawhaia. Nga promisi Yesu mai te ala, o te oti, o luaso, o koe sa. Anga whamai fo Yesu e whaaso, pe lua vai aso, pe konmasi. E usta ia mea le nā tula I le ali. And for Yesu 3 days. And after that, he rose from the dead. E anga ko patpatia umare, au kerisiano le lolangi atoa. E warenga ka ko whangalonga ko I ngā wea sa sili lente nei, si kaumai ang ngapi. Ia, whekangisi. E ka whekangisi o lau so o Yesu. Ia, whetangisi ngai whawhinge whenga muri a Yesu. Mai a Yesu au amorong koluse. So ia tau te whetangisi mai a tea. Whetangisi o tau, ia o tau whanau. Yes. A whai e se mea ki whia whia mōreari. Kau si wha lei lau whanau. Ola ngā. Kau si wha lei lau whanau. Aole ko whaua fo le. Io e pūreala ko ila ko me pai mo ngā oi solo. Mai aisa solo. E le amsau kala iai. Ai wha mai Yesu. Kau si wha lei. Na me kangis mai fwe kia. O ia leo lon me kia diai. O lolo I unga. A o tau. Pai leito whanau. Ongo kausanga o ngase o ka oko sulfau nga ma. Si mai whaintaha. Ongo kausanga. O lewang kaungo mai si o kou. E o mai asiasi a sulfau. Ongo kausanga. Ia leo ko mai wha umi whaingo mori maumo. Oh yeah, sulfau. So le ongo kausanga le msese sau a sulfau. A yengi o kou alofa. Fai ke mile o lai tangata. E mai mau ke mingi. Ke fiwe wha umi lau mori mau. Ni koe suia I mea o ki sofa. O kou fo whanau. A engi o kou alofa. Wha alili alofa temi o ola tama. Ola tina. Ola kou angole o pateli. Alofa mai balo. A lesi se alofa o ki sawa ai umogo. Kapena. Pape ngāre ka ko soifuanga. Whai le alofa o lai ola. O nā o ngāre. Te lalale o ngā befkangisi I. Ai ongo kausanga o ka okosko I ngā kasia ka kankingai. Ma ke ikare. Elese mai whainka. Wa yo maka ki kilo iai. Pea wadro e asiasi le muenga. Elese mai whaingo fie. Epi alo. Alo. Le alofa moni, whafsanga. Sa we pae iai, kango iai, songi iai, ai mata. Ia le koe o ngā ngisi a upu, keimi nei. Nothing. Me la leo ni o le tua, ia. Anga ia upu ia, a poa ia Roma, kusia Paulo, kusia
le apostolo Paulo le kalisia a fai tatou te ola mo le ali a fai oti mo le ali ia o ke whakau e upui sulfau ke me so fu sulfau ia le manga ia ko whasoa ia auto mo mau ia ska ka fia pe ia le o ia le ku ia ka le e fia ele fa bebes ainga ele se me la le ia fonga bebesi ma ko fale lo mbanga fale le ia su fa ma ke rika ma la fale la ngo foia e fala nga pe pa kia pa ka i puisia ya ka sisi ma fo ya ma ke lo ko fingele ya mo a su fa wi o tanga te file mu to fi mali o le tamai lo fo moni lan fa na ya la wa al tanto non ha fatto te ola e ola mo le ali oti mo le ali pe ola la su fa pe oti su makelika ma ko fanga na we a o le tua na mo mai ka nge malunga la we lunga ya su fa lo lunga la langi mai dai pese ngoma ka la ngasen mai awangel wa we lunga ma lo la pesa de langi tangai mai ya wa of pesa ay langi papai back mai awangelo but I think when mele nga mai kengenya o lusi mengisil hans oi ya a foi poenga mai ni mele longa winga o e ka mai tato le selection of mele la voi a o le tu ka ko kama ka ko uso su fa e pese lunga me la le o e tinaya makelita a pe fo ko fanau ya so ia ko fa matintan ta to ainga ta le ainga o le tu o le ainga katoliko le ainga fa to tua ele maso fa sofa ka ko fa ko yo o la vai fe ngai tato male oti tatou tangata o le kalisia tatou tangata o tofi o loto me la lea ia loto tele ele ia se tuma ma te atu le finangalo le tua e whaftai atu tau ia le ua Yesu tau sao o tau tausi lo tau tama ia ele tolan manava alo whaftai ia whamanuia le tua ia te tau uma mai se uoma au me mamai mai masani le afio mai tai lu tu fa mati e fo trenga ya su fau e mai se fo kinga ya makeli tele male nei ainga e lu tu fa ma lu mai ya le nei oli e vevela la e au tu fa mai mawalo tu temi lu tu vale alofa e le ngata ya su fau fa pe fo tina ya makelita male no falo fa mele tua tafi mala penga malanga su fau tinao le ainga mele no fualo tafi mala le tato nu le muenga i fale asi sa foto ia tafi mala fo le tato ainga poto swafa tama le alo le ngang pa ia amen lea ma tama tanga o leo la mo i mato ni ia le tua e wha wha. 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 Ia le tua e
e whaua. E lia mātou te lea tū whawarami tali nei mātou. Wale ngangana nau sa. Som tu whawhine o tō te talo. Ni e tali le leia la taulanga ma la o tō. E le atua le tamā e ona le mana uma. Le atua e le lofa. Ona o le nei taulanga. E fulu e seina anga sala lo mātou uso. Lo mātou tuangane. Lo mātou tamā. Ia sulfau afua mua Paulo. I le toto Yesu Keriso. I lo walofa, i e wha atoa le mea na e amataina i vai o le baptisonga. O la mātou ringa le nei, o na o Keriso lo mātou waliki. Amen. Ia whatasi le ali i ma o tou. Ia si ai o toloto. Ia tatou whawhetai, i le lilo tatou atua. Le tamau le tu soifua whawawau, mai o le malo si umalawa, o se mitamitanga whaiai mo mātou, le whaftai a te oe, e alatu ia Yesu Keriso lo mātou wali i. Na whiriwhiri e ia le oti, ina ia whasa loto ina i le tangata a ngā sala. Na tui nātu ia lona ola, ina ia mātou ola i a te oe, i le ola e whawawau. I lo mātou whiawhia, mātou te pepese ai whatasi māngeru uma i le langi, ao lātou vivi atu i lo vi inga. Ia wam tuai pa ia lava o ore puna anga pa ia uma. Ia wina mai rua nganga e whapa ia nye mealof, ina ia vei la tō mo i mātou o le tino ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. Ao le tui nātou i le oti, o se oti ne ia talia no na lava mali, na tango Yesu le areto, wa vatu ia te o le whaakitai, tofi tofi i le areto, ma vatu e lo na uso o ma le whape atu. I nā whetanga whi iai o tō uma, maa ai iai, o lo tino le nei, o le a fwoi nātu mo o tō.
Ina wa mai ale tā mawhitanga na tango Yesu le ipu tua watu ia ia te o le whaafitai ma le vi inga tu watu le ipu lona au soo ma le whape atu. Ina whitangu whi iai o tō uma ma wheinu mai iai. O le ipu le nei o lo toto, o le toto le whengenga fōu ma le whaawawau, o le a whaamaringina ia mo o tō mo tangata uma, mo le whaamaangalonga o angasala. Ia o tō whaia le nei sauninga ma whaamanatunga o a. O le misteri o le whātutua. Mātou te momoli atua i atu oe le tamai, le nei areto leola, ma le nei ipu o le whaolatanga. Mātou te whawhita i atu oe, na we aloa ia mātou, e tutu i o luma ma au o nātu i atu oe. Pe so soni mai, mātou uma, o e o mautu whaanga i le tino ma le toto keriso, ina ia whātastasia mātou, mawhitanga i tas e le nganga pa ia. Le ari ia e manatua lau e kālesia le lalolangi atoa, ina ia mātou ola le lofa, whātasi ma pope leo se fulwha, lo mātou ta māpa ia. Mo sese vito lio tui, lo mātou ake e pukapo, le tu aing sā, ma lo ainga whātou tua, o amori tauranga atu nei lau pina. Ia e manatua, sulwhau, paulo, afua mua, le nei walawina mai le nei olanga, le baptisonga, na o te o ia whātasi ma keriso, ia whape nā whao na mautofi o ia i lona toi tū. Ia e manatua mātua, o uso matua whawhine o fo iatu lo lātou malolonga, ma le wha moe moe le toi tūai. Ia e talia i lātou whatasi ma tangata māli li uma, i le malamalama o lawa whio. Ia e lofa mai a te mātou malawa, ina ia mātou au ngā, mātou te awai whatasi le ola whaawawau, ma Maria le tinātau po o le atua, whatasi ma apostolo, ma le aupa ia uma, o e na whaatinoina lo whinangalo i tūpulanga uma. Mātou te whiabiwi ma whane ne whatasi ma i lātou la uwhio, e lātulo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e, o nau ia pātasi mai ana ia te ia, i le mawhutanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le mamalu ato la uawhio, i le whawawau lava. Le tua tātou te talot nei ala le pese, i upu na o mai Yesu ia i tātou. Oh
Fua mai le file mui o mātou waso, ma le soso ni mai lo lofa muti vale, sa loto tu maui mātou ma le angsala, ma maluai mai atu ngalunga uma, au mātou whatal tali atu, ma le wha moe manuia, ma le afio mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Le ali ia Yesu Keriso ne whai atu i o apostolo, o le file mu o te tuatu i ate o tau, o lo file mu o te whai atu i ate o tau. Awane e sila mai a mātou ansala, a le whātotu o lau e kālesia, ma lo whangia, whai atu le kālesia le file mu, ma le whātasinga e tasi, e tusai ma lo whingalo. E te soifua makule le whāwavau lava. Amen. Ia tuma pe ia te o tō malawa le file mu mai eri. Ia whaasoai le file mu o leri. O ia lea nata vesea nga sala lalalangi, manuia I tātou o walauria le tāre suanga a le tamai mamoe. Lea li ie o te lea o ngā au le upane mai le pane, a tau lava o lau talenga e malo lo ai lo nganga. A vea le tātou tāre sua I le tino, ma le tōtu pa I o Yesu, ma la tātou te ulu atuai I le olai whaavavau. Amen.
tātou te talo. Le alie o mātou whaamaluina le maliu o lo walo, mo I mātou malona toi tuae, I le mamalu e whaavavau. Ia vea ne misterio pa ia o le seta, e whaasa o loto inai, lo mātou uso, lo mātou tamā, lo mātou tuangane o sulu whaupaulo a fuamua, ma taitai ina ai o ia, e a wai le toi tūwhia fia I lo mālo I le langi. O la mātou o lenga le nei o nao keriso lo mātou wali. Amen. Ia, la fuatu le, awa noa le nei, musto to o le tātou ainga. Ia, a koe tā ingo le nei piafi, a mai ni sa. Ia fatasleri mauto. Pai fuma ia tuma pelunga ia tatou malawa, mai sai whainga malanga le usol tama, tuangani ia su Paulo a fuamua, ia sua fale tama, malealo, maleanga ngapa ia. Aleluia, aleluia. Lea tuai, whaftai. Aleluia, aleluia, aleluia.